Lo primero marcaremos la altura deseada. Yo como referencia voy a coger por una ranura del azulejo. Kind of talk to be more than a thought. Atornillaremos el ángulo por todo el perímetro, o también podemos usar perfil U. En esta zona tenemos que tener cuidado a taladrar, normalmente los tubos bajan rectos. En esta zona voy a usar canal porque así podré taladrar por encima del azulejo, porque está un poco hueco y me puede rachar. To finally see that all that we have is all that we need. If you were the stars and if I was the sky, I'd be jealous just to see you fill another's lonely night. So I'm sad. Los perfiles continuos suelen ir cada 50 centímetros. La distancia de los cuelgues suele ir cada 90 centímetros. Yo para colgar voy a usar un trozo de canal. Suscríbete, suscríbete. Frozen in a crowded room full of strangers, where are you, my love, my love? Will I taste your kiss again? Tell me this is not the end for us, for us. Hey, can you hear me wherever you are?
Para hacer la pasta la vamos echando poco a poco para que vaya entrando en agua. A mí me gusta usar esta pasta porque es fácil de trabajar. Para colocar la cinta de papel, si os fijáis ahí tiene un bordillito, eso siempre irá contra la pasta. En la zona del azulejo pongo cinta de carrocero, así evito mancharlo y es mucho más fácil después. I've been around, hit the excuses, read all the lines, yeah, I see through it. Better be worth my time, better be committed, cause baby, I'm fine. I'm VIP, gonna take a lot to get to me. I'm fine, RSVP, don't interrupt my energy. Doing alright, living a daydream. No, I don't need you to wait me. Better not waste my time, better be committed, cause baby, I'm fine. Baby, I'm fine. I'll be alright, with or without you. Don't waste my time, feeding me lies, I know you're about to. Una vez esté seca la pasta, rascamos las imperfecciones con la llana I'm already out the door. y le damos una segunda mano. Baby, I'm fine, I'm VIP, gonna take a lot to get to me. I'm fine, RSVP, don't interrupt my. Y si luego vemos que necesita una tercera, se la damos. No, I don't need you.